Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að tala Bob Dylan æði og tala Bob Dylan við Bubba. Já. Ertu velkominn. Já, takk fyrir það. Já, Bob Dylan, þetta auðvitað... Það rosa, hann í tísku svolítið. Mikið. Já. Og það vel. Já. Því hann hefur ekki verið það lengi nema hjá okkur sem að fylgjumst með bókmenntum og gömlum Dylan, sko. Já. Það kann alltaf komið betri útgáfa af Dylan, það þessi fallegi ungi leikari. Men hann svona svipaður og Dylan var, sko. Dylan auðvitað, sko, í byrjun var með mjög sérstæða rödd og einhvers konar hvernig hann togaði og teygði á orðum, en hann var með mjög góða rödd og hann var með mjög, undirskriftin hans sem söngvari, hún var það skýr og skörp að það fór aldrei á milli mála, en það hafði hann alveg gríðarlega áhrif bara sem söngvari á söngstíl margra listamanna, sérstaklega á 7. og 7. áratugnum. Hann var betri performer þegar hann var yngri heldur en hann varð þegar hann var eldist. Miklu. Ég sá hann 65 á Newport hann þegar hann kemur hérna fram og It's all over now, Baby Blue. Já. Og ég sagði bara, vá, hvað hann var góður. Já, hann var rosalegur, sko. Og það sko, og það sem merkilegt með Dylan sko, Mozart, Beethoven og Bach, Elvis, Beatles, Dylan. Þannig að áhrif hans eru svo stór og svo mikil og þau leka inn í nánast allan kúltúrin sem að við þekkjum í dag. Ég held að vonbrigði fólks, af því hann var svo afgerandi, hann var svo skýr og hann var svo óvæntur. Gleymið því ekki, sko, hann elst upp við að hann svona útvarpsstrákur, hann hlustar á útvarp alveg út í eitt og alla tónlist og í gamla daga í Ameríku. Hann kann eiginlega amerísku söngvabókina algjörlega utan af. Algjörlega utan af. Og það var að vera ótrúlega límheili líka í því. Ég held að hann kunni ábyrja sko mörg 10.000 laga. Já, og þarna mætir hann mætir sko sumir sko halda hann hafi komið allskapaður og höfði seifs, en það ekki þannig. Hann kemur með sko kistu af lögum með sér þegar hann mæti til New York 61 og síðan hann sko, og þá hann mótiverar, hann búinn að vera að hlusta á öll þessi lög og hann finnur þessa löngun og þetta eitthvað sem kveikir í honum og hreyfir við honum og svona langar honum að vera og hann mátast yfir ýmislegt, en Woody Guthrie verður svona hálfguð fyrir honum og hann breytist í Woody Guthrie og verður að aðhlátursefni heima fyrir í grunnskólanum og byrjuninni á menntaskólanum og menn bara, bara fór að klæða sig eins og Chaplin, sko, umrenningur. Og fór að tala skrýtnu tungumáli og breyttist röddin hans og svo kemur hann... Eins og ungumönnum háttur. Já, ég minna. Gerði þú þetta ekki? Varst þú ekki eins og Dylan? Jú, ég breyttist í Dylan, algjörlega og hérna kom að því seinna. En svo mætir hann og það sem hann hefur sem einkenni þeirra sem að seinna mér skara fram úr. Þú tekur leiðsögn, þú hlustar og þú forvitin. Og hann bara pikkar út hver bestur þarna, hver bestur í þessu, hver á stærsta plötusafni, hver plokkar best, hver besti plokkarinn, hver besti performerinn, hver syngur best. Og hann bara límir sig á þetta fólk og nánast húðflettir það og bara stelur öllu steini léttara. Hann kann að stelur bara því sem gott. Já, og það sko einkenni snillings og gott dæmi
það var lengi flökkusaga það, hann hefði farið illa með Dave Van Ronk sem var svona sem kemur fyrir í myndinni eitt augnablik en var auðvitað miklu stærri áhrifavaldur vegna þess að þeir voru mjög nánir sérstaklega á Susie tímabilinu. Lead Belly hafði tekið upp lag sem hét House of the Rising Sun og var svona einhvers konar húsgangur gamall og gerir að sínu og gerir það bara alveg frábærlega og Dave Van Ronk spottar það og tekur það upp á sína arma og að flytja það á tónleiku sem svo eftir sér tekið menn bara wow, svo heyri Dylan þetta bara heyrðu þetta geggjað og svo einn daginn þegar að Hammond búinn að sjanghæja Dylan inn á Columbia Records þá kemur hann bjó hjá David Van Ronk á þessum tíma og kemur heim til hans og segir, heyrðu Dave, hérna lagið þarna, Lead Belly lagið þarna sem þú búinn að vera að spila svo frábærlega hérna House of the Rising Sun, ætlar þú eitthvað að gera við ætlar að nota það? Og hann bara, já, ég ætla að taka upp ég nýbúinn að taka það upp á plötu og hérna en Dave sagði sko seinna mér, hann eyddi miklum tími að leiðrétta þessa flökkusögu og sagði bara, ég var bara í skíunum vegna þess að þegar ég heyrði útgáfu Dylans þá heyrði ég kjarnan í laginu svo hérna sem að Animals síðan svo gerist það að Dylan kemur til Bretlands og heyrir útgáfu hjá Animals og þar skulum við og sem sagt hann var búinn að heyra hann að vísu áður en hann kemur til Bretlands 64 fyrst með John Baez og Alan Price með honum allan tíman á þessu flakki Marianne Faithfull, blessu sér minningarnar hún þarna með honum og þeim hann heyrir þessa útgáfu áður en hún fer á plötu og hann sér hvernig þeir eru að klæða sig hann fer í búð og kaupir sér töffara jakka hann kaupir niðurmjóa buxur hann kaupir Hallströmdóttir og kaupir niðurmjóa bítlaskó með kúbanskum hælum kaupir sér rafmagnsgítar og hérna kláratúrin kemur heim og menn bara, hver þetta? Hvað lúkið þetta? Þarna bara komin eitthvað algjörlega ný útgáfa. Það Bretland hafði miklu meiri áhrif á Dylan. Ég held að menn hafi gert sér í raun grein fyrir vegna þess að það í rauninni breska bylgjan sem fær Dylan til þess að gerast fari í rafmagnið og talandi sko rönn og nýjung sem hann kemur með til Bandaríkjanna að sumuleyti bresk. Hún það og það bara og það sem að menn höfðu verið að reyna í nokkur ár að ná svona blues feelingnum yfir í svona rockið poppið. Já, og hann bara kemur með þetta tilbaka og þetta sko út í einu annað. Þú hugsaður út í það sko, hann gerir fyrstu plötuna Bob Dylan, hún selur 5.000 eintök en hún vekur athygli hjá þeim sem að vissu. Svo gerir hann Freewheeling og þar hann bara komin með Blowing in the Wind og fleiri lög og menn bara missa kjálkanir og bringu bara hvað í gangi 22 ára drengur að skrifa svona. Eftir Freewheeling gerir hann Times They Are Changing. Eftir Times They Are Changing þá gerir hann hérna Bring It All Back Home, Another Side of Bob Dylan, Highway 61, Blonde on Blonde. Þetta gerir hann á 5 árum og þetta svo fáheyrt vegna þess að hver einasta plata hefði vakið sko heimsathygli og hérna hann segist ekkert skil í þessu sjálfur hvað gekk á bara flóð rann í gegnum hann. Þetta yfirgengilegt og hérna síðan gerist það að ég lítill strákur í Vogunum í pinkulítilli íbúð og ég var búinn að heyra Tommy Steele, Cliff Richard og þótti bara helviti flott tónlist. Mér þótti bara rosa gaman af
þessi, ég var auðvitað alætaði, þú veist, og útvarpið var bara eitt og ein rás og mér fannst engin munur að Skafta Ólafssyni eða Cliff Richard, mér fannst þetta bara alltaf æðislegt. Svo heyri ég í Bítlunum og það gerist eitthvað inn í mér sem ég kann ekki endilega skil á, en ég held að það var eitthvað svona kjarnasamrunni og líffræðilegur. Og ég man ennþá sko þessa hitasótt sem greip mig svona barnungan og ég skynjaði hvers konar ógnakraftur væri á leiðinni, bæði kannski í gegnum elsta bróði minn og allt það, en líka bara á sjálfum mér. Og þarna byrjar eitthvað konar þessi tilfinning, svona ætla ég að verða, svona langar mig að vera. Þetta er málið, svo fara svona plakot og koma. Eins og gerðist Dylan þegar hann heyrði í Elvis. Já. Hann vildi verða Elvis. Já, einmitt. Og þetta var, já, þetta var eitthvað svoleiðis. Þetta er svo rosalegt frelsi eitthvað að þú kemst þangað, sko. Þetta er bara yfirgengilegt. Þetta er sko trúarleg reynsla án þess að hafa með trúna nokkuð að gera, en sennilega svona svipuð upplifun að þú endurfæðist. Þú heyrðir hjá þeim Bítlunum að fylg þú mér og þú ákvaðst að fylgja þeim. Það er bara svoleiðis. Síðan gerist það að frívíling kemur inn á heimilið. Og ég var búin að heyra sko Peter, Paul and Mary spila það lag í svona Savana tríó stíl sem ég fannst mjög flott. Svo heyri ég Dylan flytja þetta. En svo kom á kunni að skefnunni. Og það eina sem komst að bara, þarna er þetta. Og ég fór í mömmu, ég verið 7-8 ára og sagði, mér langar gítar. Og mamma las mér rétt. Það var ekki mikið til peningur en hún önglaði saman fyrir notuðin gítar, gaf mér í afmælisgjöf og ég fór í gítarkennslu hjá konu í blokkinni og lærði grunngrip og það fyrsta sem ég gerði var sko, ég þurfti að læra litlur anda, ungarnir, allir krakkar og blessu sértu sumar sól og allt þetta, en ég fór strax upp og hlustaði og ég man að þegar ég fattaði að ég gæti náð hljóm sem var sami hljómur og var í Blowing in the Wind, ég náði bara einum hljóm, svo náði ég ekki hinnum og ég þurfti að handvinna mig í gegnum þetta, það var ekki til neitt YouTube en eftir 500 laga hlustun var ég búinn að ná laginu, en ég man þessa daga þegar ég var að breytast í einhvers konar frumu, Dylan frumu, að því ég fór að sofa kvöldin, þá var ég með hjartslátt í puttunum, ég var svo illt í fingurgómunum. En spenningurinn og gleðin yfir því að ég vissi að því ég vaknaði daginn eftir, þá kæmist ég aftur í gítarinn og þá gæti ég aftur að reyna að klöngra mig í gegnum þetta. Og þarna og svo sko skildi ég ekki textana. Nei, þú náttúrulega 7-8 ára, þannig að þú varst ekki komið til vits og ára eiginlega. Nei, og stóri bróðir, hann byrjar að þýða fyrir mig. Og ég fæ að sitja og hann segir, nú er hann að segja þetta og hvað þýðir þetta og hann gerði það, hann bara lagði það á sig að útskýra fyrir mér. Ég vissi til dæmis ekkert hvað ástarsamband var. Don't think twice, it's all right og en hann bara, þannig að þá breyttist kannski skilningurinn minn að þýleitinu til, þó ég næði ekki utan kjarnamerkinguna. Þá hafði ég færst nær. Dylan á þessum tíma kemur í rauninni í búning Woodies en inn í honum leynist Little Richard og Elvis
og blueskallarnir. Og svolítið stærra skáld, hann er stærra skáld en Woody Guthrie. Það er bara orðafjöldin og þessi biblíulegi tónn og spámannstónnin. Já, hann er meiri poet og það sem Dylan hefur í sér það að hann fattar strax metafóríuna að úr klassískum skáldskap og á þessum tíma þegar hann að þróast á þessi fyrstu 2 ár þá hann auðvitað með stelpu sem miklu betur að sér í listum, bókmenntum og hún dregur hann á alls konar listasögn, skoða nútímalist og klassíska list og otar á hann bókum og svipaði Marianne Faithfull gerði með Mestarinn og Margarita og þeir sömdu Sympathy for the Devil, Jacker og Keith og svo auðvitað hafði hann greinilega verið með gott bókasafn heima. Ég held að það sé lykillinn að því að til að geta orðið söngvaskáld þá þarftu að hafa bókmenntarlegan bakgrunn í lestri. Þú þarftu að hafa lesið alveg óhemju mikið og þar fer hann að henda í tilvitnanir alls konar T.S. Eliot, hann var mjög upptekinn að T.S. Eliot á þessi tímabili var að neymdroppa hann á tónleikum í tíma og ótíma og slætar inn skrýtnum myndum. Desolation Row til dæmis svo súrrealískur texti. Þar hann að draga inn í kvikmyndir minni úr kvikmyndum, Tóti munkur, Hróahött og Hróihöttur, Ófelía úr Hamlet og og splæsir þessu öllu einhvern veginn saman. Hann að notar hann svampur sem drekkur allt í já, og með þessar minningar úr þegar sirkusinn kom í heimabæinn hans. They selling postcard to the hanging, the circus. Og hann finnst eins og hann hefði slegist í lið með sirkusnum sem var nú ekki. Já. En það bara festist í hausnum á honum og hann finnst eins og hann hefði lifað með sirkusnum. Já. Menna, og svo bjó hann til, það búa, og þetta finnst mér svo merkilegt. Af því að listamenn, það mjög algengt að ég tel að listamenn margir hverjir, ég ekki að segja þessi algilt, en þeir búa til sína útgáfu að sjálfum sér að einhverju leyti. Þetta besta atriði í myndinni þegar hún segist alltaf að fara til Ítalíu að finna sjálf sig og þess að finna sjálf sig og bara byrði ekki til með þetta besta settingin. Það sýnir eiginlega afstöðu Dylan til. Já, og þarna tengi ég. Ég hef aðlagað mína sögu, reynslunum mína, ofbeldið, æskuna, vertíðarnar, hægt og rólega, smíðar í þína sögu. Hún þarf ekki að vera röng, hún þarf ekki að vera rétt, en það er þín saga. Og þegar ég sá þetta í myndinu hugsaði ég, ok, þarna erum við á sama báti og mér fannst þetta svo frábært og hann gerir þetta, hann mæti þessi að, hver er þú? Já, ég nú búin að vera hérna að ferðast í 2 ár með Lightning Hoppings og Blind Lemon Jefferson eða hvað sem það var og svo var ég í sirkus, hann var alltaf með sirkusinn sirkus, hann var upptekinn af sirkusum, hún fannst það vera eitthvað skonar byrtingaform frelsisins. Já, líka eitthvað svona þráður í honum þegar hann segir eitthvað seinna ég er bara songa dansmenn. Það er það sama að ég bara skemmtikraftur, ég bara eitthvað sem kemur inn og ég flyttir sér lög og svo fer ég viðspænum ekki verið að gera eitthvað meir úr mér og svo hann með sennilega einhverja votta Aspergen eða einhverfu. Ég held að það sé ekki spurning. Ég man bara þegar ég hitt hann í mýflugumynd 1990 að þá virkaði hann á mig eins og stór skaðaði maður. Þetta var bara, og svo var ég að tala við gítarleikarar hans G.B. og hann sagði, ég var að segja verða þetta góði tónleikar í kvöld. Ég reddaði þeim hassi, þeir báðum 11 grömm og það var ekkert hass til í bænum. Ég fann það í Kjósinni og
og ég sagði út af hverju 11 grömm bara, það var beðið það og þeir reyktu þetta allt 11 grömm í einni pípu inn í búningsherbyggi og það stinkaði alltaf ná slökkulið, þetta var mjög skemmtileg reynsla og hann sagði sko hann búinn að vera rosa peppaði fyrir þessum tónleikum. Hann sagði við vorum að koma frá Ísrael, við vorum að spila fyrir 60.000 manns, hann sneri baki allan tíman í fólkið. John Petty var orðinn sko klökkur, farin að grátbiðja að snúa sér að fólkinu. Og þá sagði hann, watch me. Það bara, þá var hann eitthvað pirraður sko, vegna þess að þá voru byrjar að hrópa hann væri sko gyðinga fulltrúi ekkur. Og svo voru þessi tónleikar þó að í minningu hann náttúrulega fæddur gyðingur en hann snerist fyrir kristni einhverjum 10 árum áður en þessi tónleikar voru þetta, og menn voru óánægðir með þessa tónleika þetta voru brilljant tónleikar, þeir voru aldir í Laugardalshöllinni fyrstu tónleikar það er ekki margir sem halda því fram þetta voru brilljant tónleikar þeir voru algjörlega almannarómur það að svo hafi ekki verið Já, og það bara, oftast hefur almannarómur ekki rétt fyrir sér í þessu. Þú veist að menn hafa kvartuð mikið yfir þessu tónleikum. Já, en ég held að menn sáu þetta, sko, þeir sáu þetta, þeir sem voru að kvarta, það var gamla gengið. Það voru þeir sem voru hrifnir á honum eins og fólki á Newport Festival áður en hann fór rafmagn. Hann byrjaði á rafmögnuðum tónleikum sem voru æðislegir, byrjaði á Johnny's in the Basement, Mixing of the Government, hvað heitir það Jæja, manna ekki, nema hvað og ég hafði gaman að því ég sá hvað hann var skakkur og hann var að lenda í einhverju hremmingum en bandi sem var með honum var algjörlega brilljant og spiluðu Subterranean Homesick Blues já, einmitt og hann spilar í klukkutíma þá tekur hann upp kassagítar það bara tromma, kontrabassi og kassagítar og þar var hann algjörlega á flaueli ég búinn að sjá hann nokkru stundum þetta bestu tónleika sem ég sé með Dylan og hann talaði mér í þessum tónleiku sem hann gerir bara ekki og hann sagði við mig GB eftir á hann sagði að þetta hefði verið bestu hljómleikarnir í túrnum þá var hann búinn að vera túr í 8 mánuði hann sagði þetta voru brjálæðslega góða tónleikar ég sagði hvað gerðist í fyrsta laginu og þú fór allt í smá hnút þá sagði hann að því við erum með 2 settlista og við þurfum og það, á hverjum settlista eru 30 lög við kunnum þetta allt utanbókar en við vitum, hann lætur okkur aldrei vita hvoru meginn hann ætlar að byrja hann bara lappar inn og byrjar og þú þarft bara að reykspóla og teika og við heldum að vera að byrja á Maggie's Farm það var sami sláttur það var ekki og við vorum aðeins smá tíma að koma okkur inn sko. Ég held sko það sem myndist á áðan með Dylan að hann hefði verið betri söngvari ungur já, við getum allir verið sammála það málið það að það með ólíkindum að skulu þetta vera lifandi vegna þess að hann reykir eins og strompur og hann búinn að reykja af sér röddina og hann búinn að spila svo mikið og svo lengi og var búinn að gera það í svo langan tíma hann eiginlega á sér röddina þegar að það gerist þá verður hann alveg var við það og hann að spekulera bara setjast í helgan stein, hann ætla bara að hætta bara ég hættur, ég nenni þess ekki en finnur þá einhverja leið sem hann segir einhver maður hafi kennt honum þessa tækni en hann finnur sér leið til að geta sungið lögin áfram en bara allt öðruvísi og þá fyrst verður nú mannskapurinn fúll þegar hann ekki alveg að kveikja á því þetta sé Blowing in the Wind sem hann að syngja og þá hættir hann að syngja í þeim tóntegundum sko þá var hann í staðin fyrir sko eins og hann gerði sko how many roads must a man walk down skilurðu? Það var bara how many roads must a man walk down það fyrir bara og fólk bara býtu hvað í gangi og hann gefur bara dauðan og djöfulinn í hvað mönnum finnst hann hefur eiginlega gert það alla tíð hann gefur eiginlega dauðan og djöfulinn í áhorfendur það alveg magnað að sé maður upp á sviði og ég býst við að þeir sem eru mikið upp á sviði að þeir
finni fyrir salnum og sá orkuna á salnum en hans samskipti við salin eitthvað bara á einhverju rófi sko. Já, þau eru á rófi. Það bara, hann spilar og ætlast til að þú bara tekur því. Hann ánægður þegar hann fær klapp, hann stillir sér upp, hann fer í pósur og hann fer í búning, hann sjómaður, hann klæðir sig í flott föt þegar hann á sviði og hann með klúta eða hann í svakalegum svörtum kúrikafötum og allt þetta. En þarna eitthvað sem það eins og vil ég segja í hvað skipti, ég þarf ekki á ykkar klappi að halda sko. Já. Það mjög skrítið að vera upp á sviði. Já, það bara gríðarlega. En þetta eitthvað skonar, ég get ekki nota orðið mótþróa röskun, en það og þú sér það líka að þú ferð á YouTube eða sér myndirna sem að Martin Scorsese gerði. Eða Bring It All Back Home eitthvað hétum með honum. Þannig að ferðin til þeirra fóndu Bretlands. Já, þá sérðu amfítaminneyslan, það dálítið merkilegt, þeir sýna hann ekki í myndinni. Nei, það vantar í myndina meðan hann stópið. Já, en hins vegar þá sérðu, sýna það að hann að spila lögin helmingi hraðar en originalarnir. Og þá sérðu þeir, ok, hann bara út úr geggjaður, hann bara út úr tjúnaður og hann í upptökunum það how many roads must man walk down, svo sérðu hann Newport how many roads must man walk down og bara hann bara keyrt í gegn og rosa aggressjón og einhvers konar furðutaktar svo eru til útgáfur á honum þar sem hann þetta bara óaðfinnanlega ósnertanlega flottur og nóg af þeim líka, en það greinilegt að þetta hefur allt einhvers konar áhrif. Já, þess að því að við erum að tala um myndina, hvernig fannst þið myndin? Frábær. Ég mér áttum geggjuð. Og að því að bíómyndir eru bíómyndir og bíómyndir eru gerðar til þess að skemmta þér. Bíómyndir eru ekki gerðar nema þessu heimildamyndir, þá eru það gerðar til að fræða þig eða halda sig við einhvers konar staðreyndir. Eiginleiki kvikmyndar að taka raunveruleikan og setja hann upp eins og henni sýnist og þessi saga fleitir kellingar bara á lögunum hans? Já. Þessi meirinn helmingurinn bara hann að syngja? Já. Og þegar að ég sagði við dóttur mína sem 17 ára það verði ekki bara singalong og þótti alltaf að vera að syngja með, hún náttúrulega stoppaði mig, vildi ekki að pabbi sinni sitt skammar. En þeir svona singalong mynd. Já, en að sama skapi gerur hún fyrir að fyrsta umhverfið leikmyndin. Þið langaði að vera að koma hérna til Grímsvöllins 60 og taka kaffibolla. Já, þetta var rosalega. En það saman sem vantar í það, vantaði dópið. Já. Það vantaði Beatnik-skáldin. Já. Sem hafði mikið Ginsberg var ekki hérna. Svo nefna menn eins og býtu, þetta kannski aðeins og orðum íkt að hann eiginlega sé svona rosalega selvveit menn. Þú nefndir hérna menn sem hann hafði raunverulega stólið frá og ég meina máttu þeir ekki verið í þessari sögu eitthvað neginn? Jú. Þetta væri meiri svona hreyfing og fleira. Já, ég alveg en ég vissi vegna þess að Dylan, hann skipti sér ekki að þessu. Og maðurinn sem var að gera þessa mynd, hann gerði Johnny Cash myndina. Og þar átt hann auðveldara með að sína dópneyslu Johnny Cash og allt þetta. Hvers vegna hann sýnir ekki þessa spýtkeislu Dylans á Bretlandstúrnum þegar hann kominn í rafmagnið og með Robinson og The Hawks sem að setja með The Band og allt það og líka
ég hefði alveg getað pinpointa þetta, alveg bara sko, nelta þetta niður, bara þetta ekki nóg gott þetta, en vegna þess að ég þekki söguna það vel. En það sem skemmti mér var bara, mér fannst ég vera bara, ég er bara mættur, ég er að labba hérna nei, þannig hann maður, nei, og þannig þetta og svo fannst mér... Myndskreiting fyrir þá sem að þekki þessa sögu, þá var þetta svolítið eins og svona coffee table book, maður flettur upp og maður man þessar sögur allar meira og meira. Það var ekkert sem kom mér óvart í þessari mynd. Kom þér eitthvað óvart í myndinni? Nei, það kom mér ekkert óvart, ekki neitt, en mér þótti óskaplega vænt Woody Guthrie senuna. Ég hefði viljað sjá þegar hann bankaði upp á hjá frú Guthrie og Arlo Guthrie opnaði dyrnar og tók á móti honum og hleypti honum inn og enginn vissi hver í ánskotanum þetta væri en mér fannst frábær senan þegar að hann komin á geðveikrahælið og heyrir banjótóninn og lappar inn í hann og þar Pete Seeger og það var sagnfræðilega allt rétt, satt Pete Seeger við beðinn og söng og hins vegar var Pete Seeger aldrei viðstaddur þegar Dylan söng fyrir Woody. Það var hérna Cisco Houston og hann kemur ekkert fyrir í myndin og Cisco Houston var auðvitað maðurinn sem masteraði Woody Guthrie og gerði það svo vel að þegar Dylan var heima ungu maður og búinn að mastera Woody, þá kallar á hann tónlistagúrúinn í þorpinu og segir, heyrðu, hvað er þetta þykjast að gera? Og hann eitthvað svona og hann segir, kotti hérna, ég ætla að vera heyra dálítið. Og Dylan fer heim með honum og hann sér bara stærsta plötusat sem hann hefur séð og hann fer að fletta og hann tekur út plötu með Cisco Houston og setur hann á og Dylan fékk taugaáfall. Þarna var maður sem hljómaði betur en Woody Guthrie og hann myndi aldrei ná þessu og það svona sló hann aðeins niður. Þegar að hann kemur til New York þá Cisco Houston, hann alveg bara mjög ennþá þekkt nafn og í þessari senu og það hann sem að segir svo við Woody þetta næsta sprengja en það samt fallegt hvernig þetta sett upp og Pete Seeger tekur hann inn á heimili sitt, það rétt og satt frá. Ég saknaði þetta að hann skildi ekki vera heima hjá Van Ronk sem að hefði glatt mig mikið. David Van Ronk bara þarna að segja honum að fara á norðurbæinn og þar sé Woody og okkur í spítala. Hann óheppinn, hann fær aldrei að vera í myndum, ekki einu sinni sko mynd sem var byggð á hans eigin minningu. Coen-bræðum, hún var ekki snill svo mynd. En hann fékk ekki að vera með þar heldur. Nei, hún endaði svo átakanlega að ég enn að jafna mig á þessum endir. Að skuggina Bob Dylan í lokaatriðinu á senunni. En að því sögðu þá fannst mér Edward Norton algjörlega brilljant í hlutverki Pete Seeger og þar voru þeir dálítið sagtfræðilega réttir. Newport Festival, greinilega uppsetningin á sviðinu, uppsetningin á fólkinu á sviðsvanginum. Pete Seeger sitjandi, ljómandi eins og Jesúbarnið að sjá þannig artakinn kominn, hann að fara að bjarga fólksenunni. En að sumuleyti myndi náttúrulega það hvort að ég spila rafmagn og svona, kannski það ómikið gert þannig að Pete Seeger benti nú á það að það var nú bara rafmagnandi kvöldið áður. Það voru einhverju blúsarar sem voru að spila með rafmagni. Þetta snýrist ekki það. Nei. Heldur snýrist þetta kannski maður gæti túlka söguna þannig að Pete Seeger vill að hreyfingin þessi fólkhreyfing sem nátengd bara sósíalískri byltingu, hann var bara kommunisti. Já, hann var gríðalegur. Og tengdist frelsisbaráttu svartra og kvenréttindum og hann mætti alltaf eins og þú og fleiri bara allstað þess að það þurfti á að halda. Hann mætti til þess að syngja með. Hann var rosalega duglegur. Bara músíkin hluti af hreyfingu fólksins.
Já, hún hreyfi afl. Já, og svo kemur fáður þetta fyrirbrigði sem Bob Dylan og hann sér bara, við getum bara lyft þessu upp, þetta getur orðið mainstream. Já, við munum ná völdu bara með þessu. Já. En þá tekur Dylan svona móderníska beygju og segir að listamaðurinn ekki til þess að þjóna hreyfingunni. Nei, ég enganlegu listamaður, ég fer á mótorhjól þar sem enginn getur verið með mér, kannski ein stelpa fyrir aftan mig, svo keyri ég bara í burtu. Og þetta dálítið svoleiðis og líka held ég að Dylan hafi einhverju hlut mjög líklega hafa hann ekki haft taugakerfi. Hann hafði ekki maga eða taugar í að höndla þessa rosalegu frægð sem að var eins og flóðbylgja hafa byrjað að seitlum fætur hans en hann sá alveg vegginn sem var að koma. Og sem var svo stór og mikil að það bara, við getur engin ímyndað sig hvað það er. Nei, það er dálítið svoleiðis og hann hins vegar gerir það sem að fæstir listamenn gera hann yfirgefur senuna. Hann reynir einhvern veginn að hrista þetta af sér. Og meiri sé að fyrir að gera viljandi lélegar plötur. Hann fyrir að búið til coverplötur til þess að hrista hiskið af sér og gerir svo skrýtna plötur tíma self-portrait og aðra plötur þar sem hann að syngja svona standard eins og Mr. Bojangle og Simon & Garfunkel alls konar The Boxer og svona skrýtna hluti. Og fer til Nashville og eitthvað fleira. Já, það var frábært vegna þar var dálítið grunnurinn hans í countryinu og það sem meira að þar hann hættir að reykja og hann verður alltaf tenor og hann bara söngstíllinn hann kúvendist If you're traveling to the North Country Fair og hann bara, hvað í gangi hérna? Og einu ári áður þá gat hann alltaf sungið fyrir hæsi og skrýtnum fraseringum en við skulum ekki gleyma eitt þegar að hann lendir í hremmingunum í út af rafmagninu þá einn maður sem stendur upp af öllum þeim aragróa listamanna, það Johnny Cash og tekur hann í skjól, tekur hann heim og peppar hann og það falleg saga Johnny Cash er í flugvél er að fljúga heim eftir tónleika og hafði einhver vinur hans hafði lyft honum að heyra Dylan og hann skrifar á ælupókan bréf til Dylans og póstar það og sendir honum og segir bara mér segir svo hugur að þú sett stærsta tónskáld nútímans og fer að covera lög með Dylan og gerir það algjörlega brilljant þeir verða miklir vinir og sérstaklega út af því að Cass hefði sýnt honum svona mikla velvild og kærleika og Dylan borgaði honum tilbaka þegar hann var í Nashville hann fór í sjónvarpsþáttinn hans og það mjög gaman að það hægt að finna þann þátt á YouTube. Þú getur líka snúið þessu við og sagt að Dylan hafi verið á svona erfiðlegum tíma og hann fekk að koma í þáttinn hjá Johnny Cash sem var náttúrulega fenómenis í þáttur. Hann var rosa stór. Hann var rosalega stór. Já, það getur verið. Og það er margir sem að segja þessa sögu Johnny Cash. Hann kom og hann rétti mig hjálparhönd og það segir engi svona sögu Dylan Nei, ekki nema Rubin Carter. Rubin Carter var nefaleikakappi, gríðarlega góður. Ég þekki nánast alla bardagana hans. Og mjög líklega var hann freymaður. Bara í Ameríku gildir öðruvísi réttafarsreglur en í Evrópu. Þær eru prímatífari og þar mega menn gera alls konar hluti í yfirheyslum og lögreglumenn menna ég og þeir mega plata þig og nota alls konar anstíkilegheit til þess að fá þig til að játa og svo framvegis. Dylan það er byrjað að bögga Dylan með þetta, hann bara hendur þessu frá sig, láttu mig í friði. En að því
Dylan og Miles Davis voru ágætiskunningar og Miles Davis var mikill boksáhugamaður og Dylan var það líka og Dylan hafði hitt Ali og allt þetta og að því hann var boksáhugamaður þá ákveður hann að kíkja á þetta og hann fer og hittir Rubin Carter og hann gerir það í töluvert bara langan tíma og ákveður að hans leið til að hjálpa að gera The Hurricane sem var sviðsnafn eða bardaganafn Carters og sem var þess valdandi að mann skrattinn, hann var látinn laus og þetta verður nú að segja við verðum að gefa til hann í kritika þarna hafa nú sínt kærleik og velvild og hann gerði það margt hann tók meira þess að þátt í Live Aid og hann gaf leiði Amnesty að gefa út coverlög af lögunum sínum og hann hefur mætt og sungið á alls konar samkomum þannig hann ennþá svona einhver leiti þessi folklistamaður sem hann var uppalega. Ég held hann sé bara nákvæmlega eins og hann hafi alltaf verið. Það til rosa falleg saga hann kom til Íslands fyrir nokkrum árum. Þáverandi sambýliskonan hans gospelsöngkona. Hún kom til að syngja í Fíladelfíu, í Reykjavík. Dylan kom með henni. Og Óskar, vinur minn, kórstjóri í Fíladelfíu, hann hún segir, viltu ekki hitta sambýlismann minn? Bara. Og Óskar segir jú og svo eru þau að spila og Dylan kominn og hann inn í herbyggi Óskars Óskar þetta alveg dásamlega saga svo kemur Óskar inn og Dylan bregður svo rosalega því hann reykinn í herbygginu hann setur hendina fyrir aftan bak því hann vil virða trúmanninn og nice to meet you, Pastor Oscar og svo sagði Oscar svo stóð bara strókurinn upp með höfðina á honum og hefði myndað svona eitthvað svona form og og ég horfði Oscar og sagði og þú hringdir ekki í mig til að láta mig vita þegar að Dylan var á Íslandi í herbygginu í Fíladelfíu söfniðinum og en þetta skemmtilega saga, þetta var út í dúr en já og Dylan auðvitað bara hann heldur að sé ennþá að reykja? Já, ég geti nú trúa því að ég held að sé nú þannig maður Neil Young mér svo hættur Neil Young mér svo hættur var ekkert sérlega ánægð með það ég las svona edrú viðtal við hann Neil Young sem hættur að reykja Já, gras Já. Hann var hálf svona fúll yfir því, fannst þetta leiðilegt? Já. Leiðilegt líf? Já, leiðilegt líf, sko. Málið það þegar þú reykir í nokkra áratugi? Marga áratugi. Þá held ég að, og með aldrinum, því eldri sem hún verður, því finnst mér að vitlausar að hætta. Sérstaklega með svona efni sem ekki svona eins og áfengi eða kókain eða amfetamin sem rústa öllu. En ef þú nærð að hætta á réttum tíma, þá muntu eiga gott líf fyrir heilan þinn. Hann mun jafna sig svona svo langt sem það nær og þú muntu eiga gott líf. En ef þú ætlar að fara að hætta 70 eða 8 þá bara hlýtur þetta að vera rosalega erfitt og skringilegt. Því að sko heilin orðin það skemmtur og samtvinnaður þessu öllu að ég held að sé bara engin leið. Ég hef sagt við Neil Young hefði hann spurt mig blessa, verð ekki hætt hann halda bara áfram. Það getur vel verið að hafi svo jafna sig og sé kátari núna. Já, vonandi. En þótt að Dylan reyki og ég held að hann var í amfetamínu og gott ef hann var ekki einhverju svona heroínu á tímabili sem var oft notað fyrir menn til sem vildu losna út úr amfetamínu. Þá var ekki mér heroín og ég held að hann hafi farið svolítið eitthvað aðeins illa á því og verið svona, það hefði haft áhrif á hann. En þrátt fyrir það allt saman þá hefur hann náttúrulega verið alveg ótrúlega iðinn. Þú veist, hann bara eins og Martin Luther eða eitthvað hans ævistarfi bara eitt herbergi og þú vilt safna Dylan-dóti þá þarftu að fá auka herbergi í íbúðinni. Já, og Dylan auðvitað sko, þetta flótti? Þetta kvíði? Þetta vegna þess að þetta eina sem hann kann, þetta eina sem hann hefur ástríðu fyrir? Peninga virðist ekki skipta neinu máli. Hann á þetta alveg gríðalegt magnað eignum. Gríðalegt magn. Hann svo ríkur að það tekur ekki tali, sko. Hann sko skriljóner.
og hann á risa eignir út allt en dvelur ekki í þeim nema bara rétt kannski í einhvers konar skilur eftir fingrafar hann býr í rútu og hann býr bara í rútu á þessum endalausa túsinum og svo bara er rampur úr rútunni og hann lappar úr svo ramp upp á svið að sviðin upp í rútu og keyrir á stað þetta er magnað og hann virðist aldrei hafa hann á snekkju og það er löngu liðið að hann hafi verið eitthvað að þvælast Karíbahafið eða eitthvað því líkt þannig að þú veist, ef maður reynir að svona giska og kíkja og finna út hvað er í gangi, þá finnst mér þetta allt bera þessi einkenni, þetta er maður sem að hefur enga löngun til neins nema að gera bara þetta og hann bara gerir það. Jú, það geti verið svona bara eins og eitthvað bara sem að dettur bara í að spila tölvuleikið eitthvað. En það sem að öll þessi leið hans er náttúrulega linnulaus leið að einhverju svona endurnýjun. Og svo kannski á síður árum eiginlega að hverfa aftur til upphafsins. Mér finnst það sömuleyti að hann er eiginlega orðin eins og bara amerísk söngbók, sko. Bara vellur upp úr honum og mér finnst til þessu útastættirnir þegar hann kom með þá, mér finnst það ótrúlega fallegur hluti af svona bara höfundaverkin. Þeir voru frábærir. Já, það sem hann einhvern veginn er eiginlega að segja okkur, sko, hvaðan hann kemur, sko, og hvert hann muni hverfa, sko. Því að sömuleyti er hann bara að hverfa inn í svona, já, ég veit ekki. Hann er á Gresjunni, hann er bara sökk honni hana, hann er að sökk honni í Gresjuna, já. Og ég held, sko, en fyrir listamann, þá lítur þetta að vera svona einhver leyti að því að hann síast inn í því þegar þú bara kornungur. Já. Og þú gengur munt alltaf ganga með hennar mann. Hann er, ég segi oft. Hann hafði stórkostlega áhrif á sko, afstöðu þína til ástarinnar og hann söng inn í því hugmyndi þínar ástina. Já, Sad Lady of the Lowland. Það er, ég er að skrifa bók sem er tónlistarsaga mín og hún byrjar á þegar ég heyri Beatlunum í fyrsta skipti og svo bara er ég að þræða mig áfram og svo segi ég alls konar hliða, sögur og fólk sem ég hitti og upptökur í stúdíu, bla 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 en ég segi þessi áhrif þegar ég heyri Sad Lady of the Lowland og á þeim tíma var ekkert, það voru engi símar og það var bara ein útastöð og eitt sjónvarp og allt það. Ég hafði að vísu upplifað að það var stórkostlegt músiklíf annars staðar í heiminum í útvarpi. Ég fór svo oft til Danmörkur og það vakti mig mikla furðu. Ég heyrði svo mikið af tónlist sem ég hafði aldrei á ævi minni heyrt. En nema hvað, þegar ég heyrði þetta lag og þá ég verið svona þegar ég skildi það, svona 13 og mér fannst hann vera að tala við mig og ég spilaði þetta lag alltaf áður en ég fór að sofa. Ég spilaði þetta lag á verbúðunum áður en ég fór að sofa og þetta var heil hlið á plötu og hvernig hann söng það, hvernig hann kom því frá sér og þetta allt yfir Hammond orgel sem að litaði ferilinn hans framan af þar sem að maður sem kunni ekki orgel var talinn vera eitt bestu orgelleikari samtímans, Hammond orgelleikari kom Hammondinu í rauninni inn í poppið það var enginn búinn að setja Hammond orgel inn í poppið fyrir að hann geri það, Al Cooper og ég hugsaði svona þetta er leiðarstjarnan mín svona eiga ástartextar að vera ástartextar er ekki að vera bara einhver væll she loves you, heldur geta þeir verið svona langir þeir geta verið djúpir þrungnir merkingu en samt verið að bara segja þennan hlut og ekkert annað ég er svo skotinu, maður langar að ríða þér og ég sé ekkert annað fyrir mér en þig og ég finn lyktina þér af fingrunum mínum ég finn þig allstaðar og þetta er drifkrafturinn og ég hugsaði með mér ég ætla að gera bestu ástalög sem hægt er að gera
þetta bara satt inn í mér og fyrir utan öll hinn áhrifin. Dylan uppalandi minn. Hann gekk mér einhverju leyti í föðurstað og var vegvísir minn. Á honum lærði ég jafn mikið og allt þetta fjallabókum sem ég las sem unglingur og barn og framan af. Því að í tónlist Dylans og bókunum fann ég öryggið og með gítarinn í fanginu, það var akkeri mitt og björgunarbáturinn. Og ég var einmitt að hugsa þetta núna þegar ég að skrifa tónlistarsögu mína sem eitthvað konar æviminningum ferðalag mitt í gegnum tónlistina. Að þá fann ég að alveg eins og Woody er partur af sjálfsmynd og DNA Dylans, þá Dylan partur af sjálfsmynd minni og DNA. Og Woody þarna afiðinn. Og þar Woody líka og þaðan kemur Lead Belly. Og ég hef alltaf verið amerískari tónlistarmaður en bresku tónlistarmaður sem til kemur út af þessari arfleið. Og ég held að Bubbi Morthens, listamaðurinn Bubbi Morthens, hefði aldrei orðið til nema vegna þess að hann heyrði Bob Dylan. Hann hefur allavega ekki orðið samur. Eitt í þessu að því að þú varst líklega sem barn og unglingur alltaf með gítarinn með þér. Já. Svipað og Dylan. Já. Og það hann var alltaf með gítarinn með sér. Og það sem ég var að hugsa þegar ég var að horfa á myndina var að hann var alltaf að spila. En hann góður gítarleikari eða? Frábær kassagítarleikari. Frábær. Alveg frábær. Hvernig gítarleikari hann? Hann folkgítarleikari. Hann masteraði það ákveðin tækni í þjóðlagatónlistinni. Það pop, plokk. Þar sem að þumalpunktin gengur frá kannski E-D-A eða þá A-D-E. Dung, ding, dung, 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 ding, dung, dung. Og síðan það 1 eða 2 puttar. Ég lærði hins vegar að plokka af frönskum gítarleikara sem hét Marcel Dadi og hann notaði sem sagt 4 putta. Þannig að mitt plokk var aðeins frábrugðið. Dylan lærði líka flat top picking sem kemur úr bluegrass tónlistinni. Þannig og síðan var hann með rosa flottan hljómasans, hvernig hann setti saman grip og líka hvernig hann gat smíðað frábærar melódíur úr 3 hljómum. Og þá skulum við bara tala Blowing in the Wind eða All Along the Watchtower. Þannig að sem gítarleikari var hann mjög góður kassagítarleikari. Hann ekki eins góður rafmagnsgítarleikari og þar erum við báðir á sama báti nema hann vill dálítið vera að gera gítarsóló. Hann ætti ekki að vera að gera það. En þau eru samt út úr kú en samt sjarmerandi og skringileg og maður sér svipinstundum á þessum frábærum músiköndum sem með honum að þeim finnst það sama og ég, þeir svona bara, og hann ekkert að láta vita endilega, hann ætla að taka sóló, hann bara það kannski eitthvað að byrja og hann bara tekur hann og þá hættir þetta viðkomandi, hann vil ekki styggja í holy bobness. Nei, að hann bæði og, en hann líka B+ píanóleikari. Hann hefur samið mörg lög á píanó og hljómagangurinn það sama hjá honum, hann hverfist svona ákveði svið á píanó, hljómagang á píanóinu. Og ég lærði í rauninni að spila gítarinn af Dylan, Donovan, Cisco Houston, Woody Guthrie. Þetta mínir kallar, að þeim lærði ég. Svo þegar ég orðin 15-16 ára þá heyri ég í Dadi og hann breytir alveg leiknum hjá mér og ég fer að tileinka mér
stílinn hans. Ég hafði lært í tónskóla Sigursveins, ég hafði lært hjá Gunnar H. Jónssoni en ég ýtti því þannig séð allt til hliðar til þess að geta haldið í þennan stíl sem að Dylan, Donovan og Woody og Cisco Houston bauð upp á. Það er erfitt að útskýra þetta, en þetta er mjög klassískur gítarstíl og sérstaklega sterkt minni í amerískri tónlist. Þetta er sterkur skóli. Svo er hann frábært tónskáld og getur eiginlega allt í amerískum tónlistararfi. Hann hefur samið frábær gospellög og folklög og rocklög og blueslög. Frábær. Bara endalust. Já, frábær. Frábær lög. Já. Svo var hann náttúrulega hann er textahöfundur þó að þú veist að síðan rennu fyrir mönnum hann er ljóðskáld og hann var Nóbeli sem er náttúrulega ævintýrlegt fyrir að textahöfunda. Það kom mér ekkert óvart vegna þess að sko bara þessar plötur sem ég nefndi hérna áðan fyrst frá 1961 til 66 bara fyrir þær plötur á að Nóbelin skilið. Svo geta menn deilt þegar ég heyrði í Cohen 1967 þegar fyrsta platan hans kom út og ég hugsaði bara einmitt þetta er klassísku maður. Hann var orðinn þekkt ljóðskáld í Kanada og var vonastjarna sinna kynslóðar. Það voru bundnar gríðarlega miklar vonir við hann en honum langaði að verða frægur og honum langaði að verða í rauninni poppari, eitthvað svoleiðis. Þannig að hann tekur þennan skóla sinn og setur hann í orð og það hefur enginn gert það betur ef við erum að tala um klassíska smíði á textum. Þá er Leonard Cohen kóngurinn, hann er bestur. Dylan hins vegar er ólíkindatól. Hann fylgir engum reglum. Ef hann væri Íslendingur þá hafði menn sagt að hann væri ambögumestari. Og vegna þess að hann lítur einhver reglum, hann er kannski með 10 atkvæði í einni línu, 16 í næstu, 8 í þriðju, 12 í fjórðu, hann spýtur þessu út úr sér, hann nota hljóðrím alveg jafnt við skrifarím en metafórian hans eða myndlíkingarnar eru svo brjálaðar. Og svo er hann með þennan arf, þennan gamla þýska, írska, norska, sænska tónlistaarf sem kom í innflytjendunum og breiðist út og það eru polkar og það er ræll og það er vals og það er fiðlutónlist og það er klassísk. Hann tekur allan þennan arf með sér í það sem hann svo er að gera. Og svo fer hann að setja texta við þetta og hann sækir þá þekkingu og getu úr bókmenntaheimi sínum og það sem hann hefur lesið og það sem hann hefur heyrt og út úr verður eitthvað algjörlega nýtt, eitthvað splunkunýtt og hann býr til nýja tegundatónlist sem er kölluð folkrock. Hann kemur með bókmenntirnar inn í poppið. Hann í rauninni gerir poppið marktækt hjá elítunni og mentasnoppinu. Þau get ekki hort lengur framhjá. Þannig að sko auðvitað á hann skilin Nóbelinn en svo er bara svona bókmenntafólk sem að vill vita betur og vill hanga í einhverju kjaftaði sko. Ég er með hérna held ég þegar að segja þá er ég með hérna þýðingu sem er alveg aldeilis frábær en til marks sem það hversu Íslendingar eru samansnúraðir og saumaðir og skrýtnir þá hérna er það nú þannig að
þegar að við fáum þegar við fáum hérna það ég taka tyggjóð út mér fyrir gjöfum og ég setja bara hérna þetta eftir Þorstein Valdimarsson Times They Are Changing og þá skilur hvað ég að tala við erum að tala það að Dylan hefði verið talin ambugumestari, hann laut engum reglum, hann skrifaði skringilega og allt það en hér alltinu kemur íslensku bókmenntamaður og getur ekki hugsað sér að þýða Dylan á hans verður að laga hann aðeins aðeins meira þér sofendur vaknið sjá voðinir beinn hinn vaxandi flóðbylgju stenst einn og kannist hver við að hans kostur einn og knappur sá frestur sem veitist að læra að synda eða sökkva eins og steinn því nú byltist allt og breytist Þér skáld og þér sjáundur sjáuði nú glögt, því seint að spá þegar ljósið slögt, og tólfunum kastar í taflinu snögt, þar sem teningur veltist og þeytist, hið klökna mun harna, hið harða stögt, því nú byltist allt og breytist. Þér þingmenn og landsdrottnar lítið á rök, en læsið þeir dýrum, þér standið í vök, þar sem orusta geisar og sannur að sök, verður sá gegn réttlæti beitist, það sprengir hans múra, það mólar hans þök, því nú byltist allt og breytist. Þeir mæður og feður, nei fellið þeir dóm, á forsendum vanans, nei páfans í Róm, þó að börniðar vaks upp úr brekum og skóm, það bil þeir eldist og þreytist, látið þau hlýða kalli þó þér heyrið ei hljóm því nú byltist allt og breytist. Sjá línan dregin og fordæming feld, það frostinu víkt sem nú bakast við eld, öll þau djást verða gefins, dýrst eru seld, alltaf dýrast ókeypis veitist, þeim sem hreyknastir tróna lærast hóverði í kveld, því nú byltist allt og breytist. Þú ekki sungið þetta? Jú. Ég með þetta á tónleikum. Já. En hefur reynt að þýða Dylan og flytja Dylan? Já, bara fyrir mig. Já, en ekki leitt neinum að heyra. En sko, heldur... Dylan hefði mikil áhrif á Megas og það til dæmis John Wesley Harding og Jónas af Hriflulagið, því það var svo mikil ungmenn. John Wesley Harding. Það eiginlega saman lagi, þannig að Megas var svolítið góður í að stela frá Dylan. Já. Og Megas sko en hann var óhugsandi án Dylan sko. Hvað segirðu? Megas var alveg óhugsandi án Dylan. Algjörlega, bara algjörlega. En sko ef þú setur þetta svo í samhengi, sko þetta forneskja. En þetta alveg list. Þetta svona 1918 ungmennafélagsfundi. Já, þetta frábærlega gert, frábærlega smíðað. En þetta næstum því eins langt frá laginu og hugsast getur. Þetta er líkara Pete Seeger. Já, þegar ég sá þetta, ég hef alltaf verið hrifinn af þessu, en ég hef alltaf, sko, þetta munurinn á Dylan og gamla tímanum, hann liggur þarna, þetta svo skýrt. Já, Dylan röddin, hann rödd sem kynslóður. Og líka bara hvernig hann sko setur þessar hluti fram, hann setur þá á töluðu máli, á tungumáli sem tala þann dag sem hann semur það, en ekki tungumál sem tilheyrir einhverri stétt, sem telur að valdi sér falið í stöðlum og höfustöðum, skilur mig. Þannig að þetta auðvitað, en mér þykir vænt þetta, sko, alveg frábærlega vænt þetta. Eitt með Dylan, einn góðsögnin hann, að fólk kom til hans og vildi að hann yrði einhver svona leiðtogi. Já. Og hann sagði fólki að svo var ekki. Nú margir viljað sko að Bubbi þjóni hinn og þessum málstannum eða tilgangnum og sannarlega. Stundum gerur það, en stundum skreppur undan svolítið eins og Dylan. Já. Viltu ekki láta að temja þig og... Nei, og bara í dag þetta orðið ég ætla að syngja fyrir núna fyrsta
mars ætla ég að syngja hérna til þess að safna fyrir hjálpatólum fyrir slösuð börn og fólk á Gaza en ekki til að mótmæla Ísrael en þetta bara finnst mér skipta gríðarlegu máli að geta lagt lið þarna þannig að einhver lítil stelpa fái fót og líf og þá hérna bakka ég ekki, þá segi ég bara já og ég ætla sennilega í september að styðja kvennaathvarf á Selfossi sem að vinna alveg ótrúlega flott starf en svo eru alls konar svona hlutir og ég reyna að forðast það ég reyna að forðast pólitíkina, ég reyna að forðast að vera dregin inn þar vegna þess að ég bara hef engan djöfulsins áhuga á því að vera þar með gítarinn. Þú vilt ekki vera fremstur í fyrsta maígöngunni ár hvert eins og Pete Seeger hefði sett sig við það? Já, hann var auðvitað bara einstakur Which side are you on? Which side are you on? Which side are you on? Það hefði ekki með okkur, það er bara mót okkur, það bara hann. Já, það fyrst svo leiðist það og hérna hvernig var nú þessi kostulega lag hjá honum og Woody hérna I'm sticking to the union I'm sticking to the union till the day I die og hérna ef þú gerir það ekki þá bara hrynja verkefnishreyfingin niður og sjáðu hvað varði í Bandaríkjunum þeir eru betur hlustað á þá Bandaríkin eru í dag Bandaríkin ónýtt samfélag nánast og það einræði ríkjandi og við erum bara rétt að sjá toppan á ísjakanum hvað að koma. Það bara fyrir miður, það bara þannig og ef þú ert búin að lifa tímanna tvenna og hefur ágætis skilning á sögunni og hérna getur lesið í hluti þá hver heilvita maður ætti að búa sig undir að við erum að sjá heimssögulega atburði gerast og hvernig svo löndin fara út úr því, það verður að koma í ljós en ég meina Rómaveldi fjall og öll þessi gömlu stóru veldi sem hafa verið í tímanna rás þegar fallið og svona má lengi telja en Pete Seeger var æðislegur og mamma mín sem var að yfirstétt hún dýrkaði hann og sagði einmitt það sem þú varst að segja hún sagði þú verður að hafa rödd og þú verður að taka málstað þeirra sem minna mega sín og ég hef nú oftast reynt að gera það en svo bara svo erfitt að standa í þessu eilífða stríði hægri vinstri en hins vegar held ég að þegar að auðræðið orðið eins og það og það eru bara vinir aðals í rauninni sem eru að fá hérna bestu bitana og aðrir þurfa jafnvel að borga og mæta afgangi þá verður að taka afstöðu og ég geri það í tónlistinni minni ég syng það og ég skrif það og þar finnst mér ég gagnast best að það að þegja ekki það mesta syndin sem þú getur framið þögnin að þegja ef þú sérð einhvern berja einhvern mann þá labbar ekki framhjá þú stígur inn og ef þú sérð óréttlæti eða misrétti hvort sem það vegna þess að það verið að hengja eitthvað ósekju í MeToo-byltingunni og þó að fjöldin sé með og þú þá stígur samt á móti, þú stígur inn, þú ferð á móti straumnum, þú segir nei, ég ekki með, þetta ósanngjarnt, þetta á ekki að gerast og þannig ól mamma mig upp og þannig ég og þannig ég innréttaður, þannig að ég mun alltaf stíga upp þegar mér finnst þurfa til alveg eins og það að ég að gera plötur núna sem að
margir myndi segja að væri rampólitísk, en mér finnst hún ekki pólitísk sem slík, en mér finnst hún hins vegar spegla samfélagið, mér finnst hún spegla samtíman, og alveg eins og það þegar menn stöðu út og hverju að syngja hommana, ennþá, eins og með Regnbogansstræti eða Bleiki þríhyrningar. Regnbogansstræti var þannig að ég var úti í Evrópu og ég sá hvað var að gerast löngu áður en að við fórum að finna fyrir sig hérna og kveikjan svo að því að ég geri lagið svo að ungu maður á Seyðisfirði þeir og vinir hans og stelpur höfðu farið nótt og málað fyrsta Regnbogansstræti á Íslandi sem lá að kirkjunni og ég sá þessa götu og hann sagði mér þessa sögu. Svo var ég í Færeyjum og þar var líka svona andstaða gegn samkynhneigðu fólki og ég kláraði lagið í Færeyjum og þetta langur bálkur og fjallar þá sem eins og Magga í Bristol, Elias Mar og Reynir Mávin minn sem að dóreðni en líka mig og þig og alla hina. Þetta lag sársauka og endurlausn en líka það að þú verður að standa upp þegar þú sérð óréttlæti, þú mátt ekki þegja. Það er glæpur að þegja. Að sitja hjá þegar þú sérð eitthvað beittan óréttlæti. Þar er ég ekki með, þar stíg ég inn og ég er alveg tilbúin þess vegna að fórna ferlinu mínum, fórna afkomu minni ef þess þarf. Af því þetta er inngróið í mér. Svo hef ég farið alls konar kottnís að ég er mannlegur Þessi plata sem þú ert að gera, sem þú segir að sumir þessi pólitísk, þú ert að gera hana með kassagítar og munnarspil? Já. Með gömlu tækjunum að stillan? Já, og gömlu tækjunum mínum, eins og ég byrjaði. Og ég er búin að vera... Þegar þú vilt segja eitthvað satt sem er mikilvægt, verður að strípa það niður. Þá ertu ekki með hljómsveitina á bak við. Nei, það skiptir vegna þess að þá verður að vera rödd skilurðu mig ekki predika, en þú verður að vera rödd og þú verður að heyrast hljónsveitin og allt það er bara partur af því að elska tónlist og búa til tónlist og upplifa blossan á sviðinu og fólkið en þegar þú ert einn með gítar eins og ég er oftast þegar ég spila að þá ertu bara þá ertu ómengaður og beintengdur í hennu spámanlega gerfi. Kannski kannski er það þannig. Þú ert að lýsa þarna með að þú hefur séð hluti og þeir koma í gegnum því og þeir geta verið forspáir og það vantar nú ekki spámanns gerfið á Dylan á þessum árum sem þú varst að lýsa. Það sem að vall upp úr honum bara spásagnir. Já, stanslaust. Og það mér finnst það líka svo hrífandi eins og mér finnst skemmtilegustu lögin hans Coens vera þessi löngu söguljóð eins og The Stranger Song sem fjallar par í rauninni og pókerspilara og það eru myndhverfingar sem eru algjörlega brjálaðar eins og það að pókerspilarinn situr við borðið og finnur það er alltaf fallonum í óhag og áður fyrir var hann svo leikinn með fingurnum í spilin but now he is rusted from the elbow to the finger þetta er þetta alveg rosaleg og þetta er með Dylan þegar að þú hlustar á þennan tíma þessi ótrúlegu 6 ár þar sem hann snýr tónlistaheiminum á hvolf og breytir hittir í kynslóð tónlistamanna. Það er ekki til sá tónlistamaður nánast sem er fæddur frá 1948 og jafnvel fram á þennan dag sem er ekki undir áhrifum frá honum. Ef ekki frá honum þá einhverju sem var fyrir áhrifum af honum. Já. Þú ert að tala Cohen og Dylan, þannig gömul saga það að Dylan spurði Cohen, hann var hrifinn af Halleluja. Já. Og spurði, hvað varst þú lengi að þessu? Þá sagði Cohen 15 ár. Já. Og spurði á móti, hvað varst þú lengi að semja þarna? Blowing in the Wind. Nei, ég held að hann hafi verið Rolling Stones sem hann hefði spurt. Já. Hann sagði 15 mínútur. Já, einmitt. Já. Þetta er ólíki menn, Mjög klassískur
maður sem lagði gríðarlega mikla natni í smíði sína eins og Cohen. Cohen og Dylan eru svona, ef ég væri með hillusamstæðu, þá væri Dylan ekki efstu hillu, hann væri neðstu hillu því það væri auðveldast að nálgast hann. En Cohen væri í hillunni fyrir ofan. Menn segja alltaf í efstu hillu, en efsta hillan fyrir mér svo hilla sem það svo erfitt að komast í. Það svo geymir kökurnar fyrir jólinn svo börnin komast ekki í það. Já. Er það bara eitt í loka áttur mótorhjól? Nei, sem betur fer. Þannig þú fórst ekki þangað? Nei, ég held ég hefði dreppið mig. Já. Herðu, Bubbi, gaman að fá þig til að tala Dylan. Við getum gert þetta svo sem á hverjum degi. Hverjum degi, en bara takk fyrir að hafa mig. Takk hérlega. En við höldum hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja samfélagið og svo sem að segja sögur og hafa bara gaman að því að spjalla saman. Maður manns gaman. Hér næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is